fin de semana vamos para la discoteca. La versión original, ustedes son la versión peca. El brillo de los diamantes y los ojos te molestan. Me puedo robar una trucha y si quiero la más muñeca. Me gusta beber whisky y también moe. Los vehículos exóticos y también la CRB. Los rangos callejeros y no tengo ningún carnet. Yo también fui a la escuela, pero en la calle me gradué. Llegamos al party, atrás está la manada. En las redes se retó, pero de frente no hacen nada. La cadena con diamante hasta con piedra rosada. Y la boca en diamantada, que te alumbra la cara. La manada está por ahí, sentado en otra mesa. Hoy salimos hasta cuarto, yo sé acumular riqueza. Lo tuyo no me interesa, yo también pasé tristeza. En un tiempo yo raneé y nadie me soltó una pieza. Compa, tráeme esa, dile que mire para acá. Cuando... Listen, this is the first time I react to like Dominican rap, you feel me? Like, this is not even drill, this is rap, you feel me? Hip hop. That's all I gotta say, but I ain't gonna lie, you feel me? This is fire, you feel me? I don't know if you know, but I got a lot of, you feel me? I have a lot of people that I know that are Dominicans, you feel me? So I just want to show love a little bit in this video, you feel me? Like, I gotta show a little bit of love to Dominicans, bro, because I gotta say, they shaped me into the person I am today. I ain't gonna lie, you feel me? Like, the way I see stuff, you know what I mean? Yeah, man, basically, you feel me? They are people, man, like, you gotta check them out too, you feel me? So if you don't know about them and you watch me and you fuck with me, you know what I mean? You should try to, you know what I mean? You should try to go listen to some Dominican rap, bro, you feel me? It is what it is. Pero tu pene tú sabes que va a doblar. No digas nada, que yo tampoco hablo. Yo soy la combinación de Gonzalo junto a Pablo. En la mochila tengo faldo, de alma ya ni hablo. Tampoco de matar, eso se hace por encargo. La vida es una, los gatos cuando salgo. Lo hago para divertirme, no porque me estén mirando. El fin de semana vamos para la discoteca. La versión original, ustedes son la versión peca. El brillo de los diamantes y los ojos te molestan. Me puedo robar una trucha y si quiero la más muñeca. Me gusta beber whisky y también moe. Los vehículos exóticos y también la CRB. Los rangos callejeros y no tengo ningún carnet. Yo también fui a la escuela, pero en la calle me gradué. En la calle me gradué, hice un bachillerato. Conocí los contactos que joden con los aparatos. Lo que tiene en la cocina, de eso tengo los contactos. Pero sin habla mucho porque yo no soy chivato. No un kilo, lo que mueven por saco. Lo que sacan 100,000 y te lo ponen en el gato. Mami, no saques cuenta, que yo la pago. Lo que yo gaste hoy, mañana temprano lo hago. I don't know what's chivato, you feel me? Like, he said, yo no habla mucho porque yo no soy chivato, you feel me? Like, I don't know what the fuck is that, you feel me? Maybe you talking about like, you know, like Chihuahua or some shit, you feel me? But everything is fine, bro. Like, I ain't gonna lie, bro. Like, everything purple, you feel me? Like, yeah, that's my type of vibe right there. I ain't gonna lie, you feel me? I don't know his name though. Rochy RD, you feel me? Yeah, nigga, I fuck with your style. El fin de semana vamos para la discoteca. La versión original, ustedes son la versión peca. El brillo de los diamantes y los ojos te molestan. Me puedo robar una trucha y si quiero la más muñeca. Me gusta beber whisky y también moe. Los vehículos exóticos y también la CRB. Los rangos callejeros y no tengo ningún carnet. Yo también fui a la escuela, pero en la calle me gradué. Oh God, this nigga put everything purple. He said everything purple. Even the ski mask purple, everything purple, man. Stop playing. I wanna get like you, nigga. I wanna get like you. Qué sensación ella me causa. Next. Cuando pasa por el bloque. Quiero saber dónde está su casa. Pa' mañana llevarle flores. This is like the typical Dominican sound, bro. Feel me? Like, the first one was hip hop, like, you know, rap, real rap, like in Spanish, Dominican Spanish. Feel me? But this right here is just like, yeah, that's their fun time, bro. That's what they do. I'm saying that because I know them, bro. I ain't gonna lie. You feel me? Like, you can't tell me. Qué sensación ella me causa cuando pasa por el bloque. Quiero saber dónde está su casa. Pa' mañana llevarle flores. El corazón me dice que nunca me quite. Voy a historias de ellos retirarme. Sabes que no estoy hablando de un negocio.
papelito. Un guardia elegante me dijo que era doctora. Yo con un tumbado como que tengo un punto. Ella me busca, le gusta como yo la sigo, pero por mi clase social no podemos dar juntos. Qué sensación ella me causa cuando pasa por el bloque. I ain't gonna lie, I don't like this song, bro. Like, I'm gonna tell you straight up, I don't like. I mean, I don't hate it. You feel me? Like, if it's playing in the club, I listen to it. You feel me? Obviously, but like, I won't just take my phone and play this song, bro. Like, I won't do that. You feel me? That's my personal, like, you know, like thing. But the first one though, the first one is, you know, legit, bro. Like, I'll play that shit. Pero sabe dónde está su casa. Pa' mañana llevarle flores. El consejo que te digo que no te enamores. Yo soy un muñeco, muñeca, no siento nada. Quizá te fundiste a fuego con mi pensamiento. Que no quiero pistola, yo lo que quiero una granada. Puede ser que el día de mañana tú me olvides. Con una familia linda como no recuerdo de nada. Ojalá y el día que te cases no te tomes nota. Nos montamos en un carro y no vayamos a ver nada. Hey, siento los pais. Ya el producción. Herido no muerto, la para de tu voluntad. Todo ya. ¿Qué? Bloque para lo mismo. Ahorita vuelvo a la de mierda. Quisiera ser presidente para soltar todo por eso. That's crazy, man. Yeah. Ahora por el sonido la ñaña me ama. Dice que quiere vaciarse en mi cama. Que ella está puesta de que está de fama. Pero eso es porque me llegó la fama. Ñañi, ahora tú estás puesta pa' mí. Pero cuando estás en baja, tú nunca te pusiste pa' mí. Now this nigga, I know this nigga from social media. Like, I've been seeing his music for a while. You feel me? Like on Facebook, all that shit. You feel me? I know his name is Papaa Tyga. You feel me? Like, you know, I fuck with him. You know what I mean? Like, I fuck with the music. You feel me? Right now, he's not doing rap. You know what I mean? But I still fuck with it. You feel me? It's like a mix of rap and Dominican style type shit. You feel me? So I fuck with it. You know what I mean? I like everything that's mixed, new generation. You feel me? But the one I just listened to, the shit I said I ain't fucking with, that ain't it, bro. I ain't gonna lie. You feel me? Like, at least for me, you feel me? I need some hip hop, like, or at least I need you to mix like old generation, like not old generation. I need you to mix like hip hop with your culture for me to be able to fuck with it like heavy. You feel me? You can, at least for me, bro. You know what I mean? I know a lot of people fuck with that shit, like where you guys, you know, like in Dominican Republic. You know what I mean? But me, bro, like you know, I can't listen to that shit, nigga. That's wild, bro. I need some rap. You feel me? Oh, like this. Ahora por el sonido tú quieres que yo me frice. Con mi escucha hace tiempo que me vas a cómplice. El sonido dice que yo soy su madre. Yo tengo otro sistema, se lo no me muerte. Cuando yo estaba en olla, tú me sacas de los pies. Ahora que yo ando rudo y tú quieres que yo te ahora por el sonido la ñaña me ama. Y dice que quiere vaciarse en mi cama. Que ella está puesta de que está en baja. Pero eso es porque me llegó la fama. Ñañi, ahora tú estás puesta pa' mí. Pero cuando estás en baja, tú nunca te pusiste pa' mí. Lady Lauri, lady, lady Lauri, lady Lauri, lady Lauri. Ahora que tu peluche que me llegó la... And he got musical talent, bro. You feel me? Like, that's like melodies. You feel me? Melodies on melodies. I ain't gonna lie. You feel me? Like, this nigga know what he's doing. You feel me? I fuck with the vibe. You know what I mean? Like, I fuck with it. You feel me? Papaa Tyga, you got your new fan, bro. I've been a fan, but like, respect, bro. Mamá te quiere brillar conmigo y dice que tú a mí me amas. Lo que a mí me lleva ese drama, te la meta. Nota que tiempo que no me quita y a mí me luce la otra. Lo que a mí me lleva esa nota que no tiene sonido. Pero salgo por la puerta para que quítame contigo. Yo quiero un niño sano, pero ahora soy un bandido. Voy a ser tu cliente que no quiero más contigo. Ñañi, ahora tú estás puesta pa' mí. Pero cuando estás en baja, tú nunca te pusiste pa' mí. Lady Lauri, lady, lady Lauri, lady Lauri,
Mano Real, Ryan Real, Jezzy Real y Daniel RD. Dirao forever, forever, forever. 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 Shit, man. You know what I mean? Kilo Kim my knee. Stop playing with me, boy. Anyways, that was for today, you feel me? I hope you like the reaction, you feel me? Like, I don't be capping, but when I don't fuck with one song, like, you know what I mean? I'm gonna tell you straight up, like I ain't listening to that shit, you feel me? But, you know, it's cause it's not hip hop, you know what I mean? I know a lot of people fuck with the one I did in the middle, like in the Dominican Republic, but me, bro, for instance, like for me, bro, it's rap, bro. The first one, 10 out of 10. Second one, I give it like, you know, like 6, 7 out of 10. And the third one, that's the perfect match between like rap and, you know what I mean? Like singing type shit and the culture over there, you feel me? So I give it a 10 out of 10 as well, you feel me? It is what it is, you know what I mean? It was your boy, It's Your Banks. I hope you like my insight. And yeah, man, take care of yourself, man. I've been going through the motions, I can face it. Your love is scaring me, but I don't wanna waste it. Maybe I don't wanna.